Bagi luhong bagi matang migi warida kana na bada mi walang na ba matamang hanba kanaga luhong dauri ba migi damaka ay koy na khanbi dauri ba yu thakra lagda ai ni nongairamgani khanbra do adumai haiba aibu yu thakpa do haino ba aina nahanwai nang hek ubaga kari khanti khangbra kari khaliba ahanba nangbu uba numita khanjaki aina imagi mamo